Sati khan, apnan sob ami la channel te welcome kuri ase de. Aji bi apnan opor te ekta video anibo koina ahi ase. Kheti te na fisher pond banai na ase. Etu saba kuribo koina jai ase. To apnan kiman jon ami la video sai ase, bara tak apnan skip nukuri na video to last tak sai dibi de koina etu janai di ase. Aro ami la channel to apnan sob bara tak share kuri dibi. Aro apnan la support rakhi dibi. Apnan la support para hi ami la channel bi dangor hobole ase. Etu nimite apnan sob ke etu ami la request apnan ke koi di ase. To aji ki kuribole ase etu khan apnan ke ani dibo. Kheti te pongsi na ase. So etu khan saba kuribole ase. Fisher pond to etu ase de. Etu khan saba kuribo. Yate bi ekta ase na. Etu khan saba kuribo de. Etu tu poila saba kuri na ase. Pani bi ena ase de. Sabi de. Pani bi bishi fresh ase. Duita jaga para ase pani bi. Etu tu ekta side para no, pani para loi na ase. Aro etu tu nala para no. Nala bi ena ase. Etu jaga para na. Etu jaga para ena loi na ase de. Kheti ghor te etu ase. So etu khan saba kuribole ase. Sai thakibi. Etu jaga saba kuribole ase de. Etu fisher pond to na jungle hoi na ase. Etu olop kati lobo. Etu ase de, etu para kati bole ase. Etu na. Watermelon khabole kuri ase de. Bishi garam ase na, etu karne. Ai, bishi mitha ase de. Aji khabole thaka mas tu etu ase. Etu thakishe de. Etu fisher pond de na. Etia ami saba kura na. Tate etu thakishe, etu khai lobo. Pura kati kena ase. Etu karne kata nai, half hi bachi na ase. Etu pura kati dise de. Ena saba kurile sundur ase. Na apni khan bi kina dikhi ase? Sabi, etia toh olop sabo sundur dikhi ase na. Etia toh etu saba kuribole ase. Etu kata nai. Bhat khabole kuri ase de. Items toh etu khan he ase. Khai dibo. Ma. Sabi, etu bi na lagai na ase de. Jani thakibo na apni khan. Etu toh, etu khabole bishi mitha ase de. Sabi, machang bi na banai dina ase. Etu huru huru, huru huru thuri na ase. Yate ekta thakise na. Aro yate flower bi bishi ulai na ase. Bishi thuribole ase. Sabi, tamul pata. Etu pura ase. Upor te uthi na ase de. Etu sob ase. Tamul la pata na.